Haino hai nai tongnai joto khapani takhuk tai bukhuk songno haino hai chini Kok TV ni koktwma bo jotono lamsogo. Koktwma rok wngkha Khowai Champahawa thana bai khopjak, East Behalabari Panchayat habanok bai khopjak, Komla Bagan eba Muthra kamingni takhuk Sumon Debbarmani bihik bukhuk Nitimala Debbarma thangnai 19 tarik 3 mas 2025 salmarini salo bwsajwla khoroksano school o twlangwi exam ririwi eba porikha ririwi nukhungo kiphilwi phaiwi bukhuk Nitibala Debbarma buphani nukhungo thangwi diborni twi tukuwi akonwi nukhungo kiphilwi nukhungo thangwi mai twi chawi taisa buphani nukhungo thangwi diborni mai chamani kuai chanani hwnwi bwsaino tatal kok sawi bwsajwlano muthuwi nukhungni ongkhorwi phaimani bukhuk Nitibala Debbarma. Paithago nukhungo kiphilwi sogwi liya bukhuk Nitibala Debbarma. Bukhuk Nitibala Debbarma nukhungo kiphil sogyani bagwino bwsajwla khoroksa tai bwsai takhuk Sumon Debbarma mokolni muktwi kupulung wngjak tabuk. Paithago koktwma saimankha, buphani nukhungo kuai chanani hwnwi kunu dino thangliya. Tai nukhungni bini babusong tai bini dabrasong saka nukhungo sokpaiya hwnwi. Phiyaba nukhungo sokpaini yagulo sabo bai thang, biyango kwmai thang hwnwi takhuk Sumon Debbarma cherwi rutugwi naimani yagulo borokni kamini khoroksa bwrwi, bo hwnkhe phatar hasteo samung tangwi tongwio. Phiyaba bo phatar hasteni nukhungo kiphilwi phaikha. Nukhungo berainai hwnwi eba suti naharwi kamingo phaimani, bongni kaming gana gana. Phiyaba o kamingni hoite no bono twlangwi thangmani bukhuk Nitibala Debbarmano. O bwrwini mung wngkha Binamala Debbarma. Bono takhuk Sumon Debbarmani bihikno koksol duksol khlai twlangwi phatar hasteo twlangwi thangmani. Yang twlangna swkang bwsaino kunu kok salangya thaisa phano Binamala Debbarma, yang bihik Nitibala Debbarmani bwsaino yang kunu mungsa phano salangya, sudu Nitibala Debbarmano simino koksol duksol khai sawi, ade hai kheno phatar hasteo twlangwi thangmani koktwma kawi phaikha chini Kok TV ni koktwmao sawi khwnarmani bisingtwi. Paithago takhuk Sumon Debbarma bihik Nitibala kwmai thangmano twiwi Khowai Champahawa thanao thangwi bihikni mungri misindari khlaikha. Paithago nukhungo kiphilwi nukhungni borokrok bai koklam salaiwi borok haino hai social media o phunuknani baidhoma wngkha. Norokno tabuk video ni bisingtwi norokno phunukgano je bukhuk Nitibala Debbarmano twlang thangnai bwrwi Binamala Debbarmani photo wngkha mo. Yang bukhuk Nitibala Debbarmani photo hwnkhe mo. Koktwmani bisingtwi swrai swrai saimano, takhuk Sumon Debbarmani bihik bukhuk Nitibala Debbarma, bo kunu chwla bai thangya, kunu chwla bai bo kharwi thangya. Bo wngkha takhuk Sumon Debbarma songni kamingnino khoroksa bukhuk, bini mung wngkha Binamala Debbarma. Bo hwnkhe phatar hasteo samung tangwi tongwio. Phatar hasteni simingno bo kamio beraina phaimani. Ophuruni simingno takhuk Sumon Debbarmani bihik bai bo tongwi tongo. Takhuk Sumon Debbarmani bihikno aphuru bo koksol doksol khaio hwnwi bo koktwma. Aphuruni simingno takhuk Sumon Debbarmani bihikno koksol doksol khai sawi, obo hai kheno phatar hasteo khogwi tlang thangmani koktwma. Phiyaba tabuk takhuk Sumon Debbarma tai takhuk Sumon Debbarma bini bai tai bini nukhungni jaiti gostirok tabuk sawi tongbaikha, Binamala Debbarma dati datino takhuk Sumon Debbarmani bihikno kiphilwi phainani wngthun nukhungo. Phiyaba jodino takhuk Sumon Debbarmani bihikno kiphilwi riphaiya hwnkhe, Binamalani mungri case khlainai hinwi bo sai khwnarikha. Buini nukhung kwchang kwchang nukhung khawi bwsano school rwng swrwngma jagao twlangwi exam rirwi tong kwchang tong tongthani o tamoni bagwi buini nukhungo nosto khlaina nangkha Binamala Debbarma. Obono sumung tabuk kaming amchaini lukurokni khugo. Pharuk nok bisingo takhuk haptwi khlaiwino bo tini obo hai kheno nukhungo ebrumri kwlang thangkha Binamala Debbarma, Sumon Debbarmani nukhungo. Tabuk takhuk Sumon Debbarma bihik Nitibala Debbarmano rutugwi naisingwi tabuk mokolni muktwi kupulung. Bwsla khoroksa tongmani bo chaliya nwngliya, mokolni muktwi kupulung wngwi sak kulum wngwi tabuk lumbwi abo hai kheno tongwi ma tongjakha. Yang bihikno khatangjago, yang bwsabo bumano khatangjago, obo hai kheno tabuk mokolni muktwi kupulung laijak takhuk Sumon Debbarma tai bwsla. Phiyaba oro satai kwlaio khapang takhuk tai bukhuk song. Binamala Debbarma buini nukhungni bihik bwsano twlangwi thangnani swkang, phiyaba nukhungo janokna nangmani, phiyaba nukhungo bwsai tongo, bwsaino sana nangmani, eba bwsaino saliya hwnkhe takhuk bukhukno phano sana nangmani. Phiyaba tini takhuk bukhukno bo salangliya, yang bwsaino bo salangliya. Abo hai kheno Binamala Debbarma Takhuk Suman Debbarmani bihikno khogwi tlang thangkha phatar hasteo. Phiyaba Takhuk Suman Debbarma belai no khairokma singsa bwsa khoroksa twiwi buma bo kwrwi kha, buma bo mwtai chalangjakha, bupha bo kwrwi kha, bupha bo mwtai chalangjakha. Ta bihik khoroksano asai tongma bo bihik bo tabuk nukhungni kwmajak. Belai kheno mokol muktwi kupulung Takhuk Suman Debbarma. Takhuk Suman Debbarma tabuk mokolni muktwi kupulung thapa hor chwngya mai songchanani isa kwrwi. Bwsano twiwi obo hai kheno mokolni muktwi kupulungwi tongjago tabuk bihikno naisingwi Takhuk Suman Debbarma. Nai nai di puila sing paithak jora Takhuk Suman Debbarma bihikno rutugwi tamo kok sai khwnarikha tai Takhuk Suman Debbarma bwkra tamo sai khwnarikha tai Takhuk Suman Debbarmani bibi okra tamo sawi khwnarikha chini Kok TV bisingtwi. Nai nai di o mangpilino. Video report chini Kok TV. Acha sagari takhuk, je nini bihik bahai khe kwma kha, bo dino kwma? Kwma bati to o dino, o budbar. 19 tarik. Hwnkhe tarpore khe o school ni phaikha. O school ni phaikha hwnkhe no, bo bondon thaka. Hwnkhe ano khai bono sa wayang sasana bwthai khanglai di hinwi para kwcham bo. Hwnkhe tarpore khai muya phai tongkha angno, muya phai tongoi mai rok charaikha. Mai charma bo te khai ang muya phai ang sukha, mui songkha, ati khe mai charaikha ta bo bani kuni khe. Na tarpore khai amo se ang khe to tugui phaikha bo. Mosno bo. Tugui se ang khe to yang cherai muthua kanai mai charaikha, tarpore khe no bo wngo tamsikmo. Nogo kwrwi. Nogo kwrwi. Sari do. Hingke buma songno koi chalang thaka. Hingke tabuk khe lutung naikha kwrwisa. Hingke thangmale borok thang khwna tabuk. Sabai thang. Pore khe to bwkhe sao. Chennai, Chennai thang Hyderabad to thang to sengya. Sabai thang, thang side. Sabai thangma bo te khai ngo bini mala bai thang bo. Bini mala trang ta bono. Bai thang. Bini mala logi kebo tong? Bini mala logi to bwsai tong pho. Bwsai. Hwnkhe bono twlangwi thangkha? Bono twlangwi thangkha. Hwnkhe tabuk nwngle bongni mungwi case rok khlaikha, bini mala songni mungwi tangwi nini bihikno twlang? Bini mungwi to thana khai to mung khaikha. Case rwi kha, bini mungwi to. Hwnkhe bina mala song je nini bihikno twlang phuru, nono kunu salang? Ano khe to kunu salang ya. Bo ano sama jaga to bo ma thangma sa. Nong rogo pha phai bina mala song nini bihik song bai to tong phai kok rok sa sa phai. Phaiya bo phai bo nokni phaikha hwnkhe nogo te tongya. Yang thango ayang go bini ma yang thango buma songo ta. Yang bini ma buma songo ro thango de ayang go thango yang go phaio ate khe tongo ta. Nogo phaikha hwnkhe bina mala. Cherai chana nang sungna nang te abo. Sabo nini bihik da? Ani bihik. Ang swngma khe mosi nini bihik nogo tong tong phuru, ba bina mala baireni phai phuru rogo, bina mala nini nogo pha phai? Ang nogo khe phaiya ko. Nini nogo phaiya? Ang kwrwi pho phaiya tong simi ta. Acha. Hwnkhe tabuk nwng tamo koina muchung nini bihik no je phatar rogo nugwi tong hwnkhe tamo sanai? Hwnkhe te tan sana to kok grama tongo. Sari. Hwnkhe yango phai bo, mane bo ano te nokni kunu kam kuta khaina simi ya ta. Hwnkhe bo mai phaikhe bo, mai mai songni khe bo ang songmaya. Yango bo nono sai tongo tabuk, jodi nini bihik no nwng tak teisa mana muchung. Mana khe to muchungo, yang cherai bo to kap tongo. Pori bo tongo. Hwnkhe tabuk tamo sanai nwng phatar haste tong tongnai chini Tiprasa rokno tamo koina muchung nuk tong kha hwnkhe nini bihikno? Hwnkhe tabuk sasong je bai tongnai wngna rokno ang nukha hwnkhe bono jetikhe bo lomna kheno nogo dohor nangthu. Jodi nwng phaina phaidi hwnkhe khoj khobor mankha hwnkhe nwng thangnai da? Abo khe to ang rang puisa bo kwrwi ya, ang bigrasa borok, ang tangkhe hacharo nai mana ba, thangbo maya. Nini mung khe? Ani mung khe Suman Debbarma. Nini bihikni khe? Ani bihik khe Nitibala Debbarma. Nong kami hwnkhe? Kami hwnkhe moto Mothrabari. Komolabagan Mothrabari? Komolabagan Mothrabari. Nang mo bo wngkha kwlai bisio kwlai? Ponchayat. O Behalabari. Sagade nwngle bahai rok nukha je nini buaijwk kha thangmani yagulo bahai ma tong? Tamgwi kharka? Sabo tlang? Bokto emne khe to ani buaijwk khe to emne khe to borok khe to je phaimani maya baba no bong twi buthaka. Emne khe bongno cherai hamya hinya. Kaham no hino. Ni buaijwk. Buaijwk. Borok agio kaham khe tonglaio, nukhung kaham khe tore bwsa iko tabuk English medium pori tongo. Pori tongmani bisingo. Nini bo khaidi. Pori tongmani bisingo borok bukhukni khe thangwi, school thangwi, ayangni phailaiwi, bwsarok sesna bwthai khagwi, maimui songwi charaikha. Charaima yagulo khe bwsa mung thwkha borok. Je bwsarok sao ta, ano ang buphayung sao ta. Tarpore kheno bo bwsarok sai kapkho, borok sai kapkho, ani buaijwk. Bwsarok sai kapkho, ang mas nogo koi chai phaigena. Koi chai phaigena, phaikha hwnkhe phaikha phaikheno. Kabui sao. Ehe, bwsarok sai kabo ta, ang mas nogo koi chai phaigena. Cherai muthwi kaboi. Hwnkhe je phaikha phaikheno ta. Hwnkhe bwsarok bo ageo atwi khe thang tongo, koi chai tongo, berai tongo hwnkhe ba. Amtwi khe tongano hinwi bwsarok hwn tongkha. Hwnkhe hwnkhe phaiya. Bong nokhorma khe 12ta ba 12:30ta o. Diborni. Diborni. Hwnkhe o twlangnai rok bo, borok bo o dino thango. 19 tarik budbar kwraio. Borok bo o din thango. Borok kunu Khowai chi borok kaham siya kho. Thana bo eka kha thangya. Khowai thana bo bwsai rok bo kunu khe thangwi tini ri paina bo, o sabo ri paina bo, jekhana bo, bo bwsai rok kunu khe thang paio. Kunu bong nogo. Mane saichung thangya ta? Saichung thangya. Bok thangmaya saichung. Aswk mane train kwrwi ta. Borok aswk aswk pisa kwrwi. Hwnkhe borok baireni borok phaikha, abo khe kwlaio ani buaijwkni bwsajwk. Baire moto tongkhana borok 10 hoite 12 bosor tongkhana baire o, o cherai twlang thangnai khe. Jogote borok phaikha hwnkhe no school ni phaibo nogo songna bo sai manliya, songna bo sai manliya. Sudu beraio, toreo, atwi hwnkha, buma nogo phaikhe phai tongo, bwsarok bo kam khaio tongphaio. Emne khe chani buaijwk urukha, ani buaijwk kaham no. Amtwi wngtwi wngtwi hwnkhe phone bai borok kontla khailai khna, tonglai khna, wnglai khna, koto kisu oro thangkha rang puisa adi mano, hong mano, koto kisu bai phuslo phone twlang man khna. Hwnkhe kendo khai ani buphang no khai o bini mala sai kwrangya. Sai kwrangya hwnkhe bo tamo kha, bo khe buma nogo thang thang tongkha ta. Hwnkhe sa thangkha, sa thangkha tong bwsa naitokha ma ma hinwi. Hwnkhe phaiya bwsa, naitokha hwnkhe no bwsa phaiya hwnkhe buma kwrwi, bo songkha ano call khaikha. Bai, bai khe to ang khe tamo, nong nogo da ani bwsla, kwrwi bwla. Hwnkhe aphuru khaino chwng sai time o khaino, 12, 12:30 nokho mane 4ta 5ta wng thangkha, borok bo phaiya bwle, borok berai tong tamo, bwsarok kobo kobo sara jora naitok baikha. Tei kwrwi hwnkhe aphuru sai mankha, bini mala bo aphuru no o dino no thango, borok bo tini thango. Tarpore khe ang call manai kono bini mala call khai lomliya, bini tel ni call lomya. Tarpore khe bini mala ni bugrajwk songno ang call khaio kha. Bai, norokni cherairok no tang kam nang tongkha, chini phone lomya, borok bo din thang. Tini thango kuya. Hwnkhe 4ta o phlai kana kok hwnwi sa aro. Tamo kam nang ba? Hwnkhe borok thangtwi no ani buaijwk bo borok bwsano thang kana hinwi se ang call khaio. Norok hwnkhe tahan khe chwng khai, airport jora khai chwng tonni kha hinwi sa aro borok. Airport jora tonni kha sakai no bokha thangliya po, buphang bwsla kusu thang hwn ta. Bini bachwi songno, bini dada songno airport jora tonni kha. Tarpore khe ang bono call khaikha, ang kuya kok sanani. Hwnkhe aphuru khe logi o khe bini wngkha to tong hino, bwrwi to tong hino, nini buaijwk. Buaijwk khe borok khai kwrwi, borok kwrwi sama kok ta. Hwnkhe borok kotor motor wng tongo, to tong borok nuk sadi kuya, kuya saka, hwnkhe borok tam pete pete phone bwle, pete pete sai khe kwrwi ang airport jora thango, airport bisingo ma habya homo wngya hinwi borok saka ano. Yango to hur hwnwi tongkha, borok maya homo wngya, bini mala to chwng 100 call khaikha, maya. Abo kisa call khaikha, hwnkhe bini mala tam sa, ani dara ni bwsla no sa aro, bini mala aphuru khai, "Kon hai, kon hai?" hinwi sa aro bo. Hindi bai. Hindi bai sa aro, chwng tabuk bo je kota buya. Taphano ang buaini bwsla sa kha, hai, kuya, nwng tamo tini sa tamo hai khun lom de, si siniya ko, borok siniya ko bo. Hwnkhe nwng tong thangkai thangwi sa di, mwtwi mwtwi sa di hinwi bono sa kha. Taphano borok gosiya. Taphano ulo khe chwng khobor mankha, flight borok thangna kwnwi thangkha. Aphuru swi o borok thang phuru kha. Taphano ulo khe call mankha, chwng bo bai thango, bono twlang thango. Hwnkhe kiriwi lachiwi ang call lom di aphuru, bo puijana kiriwi. Bo phaikha hwnkhe ang ma tubu kha hinwi bo sa kha. Bini mala. Bini mala. Abo samno sa kha. Bo nijini gosika. Nijini gosika. Abo samno sa kha. Buta. Abo bini mala buta. Ok. Bini khe ok. Bini khai ta bo phone si ok. Bumani phone khogwi bo call khai phuru khai. Bui bai phone di phuru khe ta bubachwi no sa ka kok. Bubachwi mane bihik rok saya ko. Wngo si sa rw, bini mal si sa rw. Hwnkhe nwng tang amtwi amtwi karon, amtwi karon no buini bihik bwsa ma khe twlang nwng tang gosiya ba, no to kwtai hinya bwle. Hwnkhe bo se phaio hwnkhe ang ma tubu kha ta, hwnwi sa rw. Kintu abo tubuma simi ya bwle, bo twlangnai hwnkhe no bwsai rokni no sungoi bo adesh ma khe si twlangnani. Takhuk song bukhuk amtwi ya diba? Hwnkhe ani kok no painai je jaga tongo borokno chwng tabuk bukhuk ni teioi milina nangnai, bwsa bo porina nangnai. Amtwi ya diba? Hwnkhe tabuk bwsai rok je oni haikhe chini nogo phaikhe phaikhe no. Ang bo buphayung chini ma bo kwrwi kha, baba bo kwrwi kha. Ang no buma bupha soman twi tongkha. Hwnkhe bwsa bo koi koi ni haikhe porikha, I card bo kwrwi, kunu bo kwrwi. Master rok accept khaikha, I card kwrwi hwnba buma kwrwi porikha rikha. Hwnkhe borok je jaga tong phano kisa bukhuk ni tei khapilaioi balo baska tongphai to, nukhungno ta subai to. Je twlangnai borok bo, bo bo kiphilwi ma honai. Je kiphilwi hoya khe chwng bini mungwi jephano thana apply khai chwng case khai rinai. Aswk kok hambai je takhuk bukhurok wngkha aswk. Kiphil phaikha ta bwsa bo lumbo. Bwsai rok bo buma sa kwrwi kwtwi se bukhuk ni tongmani. O bukhuk ni bisingo ta bukhuk bihik rok se kwrwi hinkhe bong songsa bahai khapinai ba. Nogo kiphil phaikha ta, ta bwsa bwtwi kwchak khe thumjak khe tongkha ta borok. Tabuk je twlangwi thangnai rokno le nwng tamo sanai? O je twlangwi thangnai. Je twlang thangnai rok bo tei kiphil tongni phaikha ta. Tongni phaikha tamo wngnai? Borokni borok nok tamo khainai? Bongni borok chaprainai khe tamo khainai na. Case khainai? Case pho ma khainai ta borok tongni phaiya hwnkhe. Bo to twlangnai sabo twlang? Binumala twlang thung. Binumala, para boro bini? Eko Komla bagan no bong nok kana kana. Nong para bi gana da? Bong nok kana kana ta chukhai, wngo se. Oh. Nong tam kwlai de tabuk kha thangnai bwrwi tam kwlai? Bwsarani si bo piyajwk si kwlai. Oh. Chwlani piyajwk si. Acha, bini piyajwk mane bini pi? Bini pi. Bini pi ok ta na? Bo joto bini pi ok songma. Acha. Acha kaka, nini sajwk je nukhungni kwmai thangmani, nini chamini nukhungni bahai khe kwma kha? Bwtwi khe kwma kha, ang bo sai maya kaham kai. Bongni nukhungo gundugul bwtwi bo tong, ang bo sachuk maya. Je bo thangma bo ang sai maya. Thangma bo ang sai maya hwnkhe tabuk ang kisa kutuk kutuk ma khai, ani borok mana nangano, ani borok, borok kwmai thana nang, ani nukhung ni ya tabuk, nini nukhung, nini hukung, he, nwng bwtwi rohor kha, borok thang kha. Mane bwsai rok saka ta, nini chamiri no? Ang o kok no sawi ya kheno, ang berai khe tong khe buibo, ano bujok lai kha, ta kutuk gari kho. Hinkhe ang er pore thangwi, bong nogo thang songwi kha. Hinkhe Baire thaka, baire thaka hinwi sao. Borok ba but khe saimani ba baire thaka hinwi saka. Ang bo buji maya. O, baire thaka. Hinkhe biyang twi thaka. But khe thaka. Abo bo ang sachuk maya. Acha kaka, nini oro to nini sajwk, dibon maisa boya kwnwi je kuwai chana phaimani. Obo hinwi se gothana rok khwnao. Ani bwkrajwk songno kuwai chana thangkha, hwnkhe bo o jagano hoiteno kiphilya hinwi khwnao. Hwnkhe nini oro le kuwai cha chabakha nini sajwk? Ehe. Diboni? Phaiya, phaiya. Phaiya. Diboni phaiya. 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 Ang se je nogo tongo. School ni bwsla ni 10ta ni somoyo tubuya khwnoi. Tukuri musuri. Bok tukuri ya khwnoi. Bok tukui tongphuru no chwng thanga. Kubun jaga thanga ta, samung nangwi. Samung nangwi. Nogo khe nogo tong tana. Hwnkhe tamo nwng le tamo sanai nini sajwk kwmai thangmano twiwi? Ani sajwk kwmai thangmano twiwi tabuk khai tamo tini khwnama khai nongni heja bwtwi naharnani khoj khainani so. Hwnkhe nahaton ani yabli abo nini borokno nwng naharnani ani kunu apoti kwrwi. Ang bada khaiya. Acha. Kok abo se. Nini mung khe kaka? Ranjit Debbarma. Nang para hwnkhe? Chini mo Komla bana romjak kha ta tabuk Mothra bari tongmani agibo. Ta Komla bana romjak kha ta.